Hidden beside the river in Slovenia stands one of the last working traditional mills in the country. A place where time almost stopped. Gledam pri vidu, ah, lep je spomin. Smehu pozdravi me mlinar glasno. Bog dej, ej sosed, kaj dobrega bo. Mlinar, ki zlato pšenico je mlel. Kaj bi osamljen zdaj mlinu počel? Mah je prerasel nekdanje poti. Vrata priprta so polken več ni. Mah je prerasel nekdanje poti. Vrata priprta so polken več ni.